Salut François, je te fais le premier texte Quiddos, synopsis mobile. Coucou François, je remonte un petit peu le volume de mon micro. Salut François, je te fais le... Coucou François, au cœur de l'Europe, et collabore donc avec les instituts des textes Quiddos, synopsis mobilité, les unions européennes, les représentations diplomatiques, et comme ça tu me valides le ton, puis applique, et les nombreuses entreprises internationales